Hana partai nyang hana koh péng dewan. Péng gaji dewan kan 27 juta, 28 juta lah. Pokok jih beureuséh keudroe dewan sibuleuen meunyoe DPRK, DPRK ngon DPRA hampir sama gaji. Ha, sekitar 19 juta. Laén ka ikoh keu partai, mandum partai ikoh péng. Teuma lam sithon kira aju padub miliar péng nyang ikoh. Hana partai Indonesia nyang hana ikoh péng dewan. Ikoh bak gaji ikoh. Kalau bak peue laén, mandum jikoh péng. Barang hana peureulèe tapeugah bak ureueng bangai nyang lagèe nyan. Mungkin angkeu péng-péng nyan icok ibagi ngon yatim watèe uroe roha. Jadi meusapat kadang na 4 miliar, ibagi péng nyan. Jadi tanyoe bèk mudah tatudoh gob nyan pat icok péng, harôh taselidiki. Nyan adak meu-Prabowo péng Partai Gerindra nyan partai Prabowo koh jih péng mandum. Cit ka na KDRT jih nan koh. Dah hana idrop lé polisi péng nyan. Péng pribadi rumoh tangga gob hai bangai. Bèk lam keunoe ma, lam keunoe ayah kan ka bangai. Tapi na ibagi Pak Geuchik kan péng pemiliaran Pak Geuchik kan? Nyang ibagi péng nyan, ibagi kan hana ibagi keu umum péng nyan. Kabak nyan kan péng pemerintah, nyan péng pribadi, péng partai politik, ibagi keu ureueng nyang galak-galak droe, keu awak keulompok droe. Miseue keulompok Gerindra, ibagi péng lagèe baroesa bak dayah kupi, peureuté aneuk lôn. Keu peureuté tim Gerindra ibagi, meunan cit awak PA, ibagi keu aneuk yatim droe, keu aneuk yatim PA, keu aneuk yatim kombatan. Nyan ibagi péng nyan. Tapi na ibagi kah? Ibagi mandum, ibagi peunoh ureueng, meuribèe ureueng di rumoh Yuni ngon rumoh Yawa. Beres berarti, beuna na jih urusan jih ya. Ani hana urusan nyoe péng keluarga gob. Miseue lôn, droen na péng i rumoh droen Bang Rifai miseue jih kan, 5 juta. Paih uroe raya neubuat bagi keu aneuk neuh. Ani na aneuk di ubeut droen kan, hanseb neujok. Jih kujak lôn kuyak teunak droen. Hana neubagi keu aneuk lôn. Péng-péng droen, neumpu keluarga droen. Jih na, kuat teunak droen hana neubagi keu aneuk lôn. Ya. Lam bukoe mai koi mangai awaknyan. Encik Mansur. Assalamualaikum. Salam. Salam. Meuklam na lôn peugah sibak awak nyoe Encik Mansur lagèe nyan di kan. Wah lôn kan. Jadi, awak nyoe, nyoe péng nyoe dari peukheun, elit-elit partai politik dan sesuai ngon fraksi droe masing-masing. Nyan, walaupun geucok ureueng nyang Mualem péng nyan pat geucok, pokok jih nyang penting jih ya kan yatim nyoe geubagi padub ploh boh sagoe bati maupun kabupaten, geubagi bak sapo yatim nyan, awak nyoe peugah ka péng pemerintah. Kan, wai lôn nyan kan pemerintah. Ha, inoe cit kira meutu contoh DPRA padub boh fraksi na partai, padub boh partai na kursi na. Nyang keu péng-péng lagèe meunan tu. Ha, nyan hana hak lé jak drop gob, bèk salah. Nyang bèk tajok péng na di anggaran khusus pemerintah. Nyan cocok kira peugah Encik Mansur. Meusu rumoh lôn kan kudu bagi péng. Péng lôn ka berlaku berarti kan ka sah sesuai ngon aturan drop. Pane mungkin jak drop. Ha, mai awak nyoe ka polemik, ka peugah péng pemerintah. Iji meunyoe péng pemerintah kan, walaupun PA mak, meunyoe péng pemerintah keu Nasdem harôh jok, mandum masyarakat harôh jok. Nyan karena péng pemerintah, karena di bawah pemerintah. Tapi meunyoe péng partai, ibagi keu partai droe, keu pemilihan droe, bagi hana urusan geutanyoe. Betul, betul, betul. Nyan hana dawa, betul. Hanya lagèe beuklam lôn Encik Mansur, masalah lagèe peukheun peukara ata boh seupôt seutik video nyan, salah péng rot pemerintah, wai nyan kan. Teuma geuwai lôn kan, ata bahasa boh seupôt goh likot na aneuk yatim mati nyang geutelepon gobnyan mati lah. Teumu sepeng siat meugang, hana soe bloe. Di kejadian ni cerita miang kan. Inoe ka panglima droe teuh, nanggroe ka bak droe teuh, Encik Mansur kan. Jadi uroe nyoe peue lom. Nyan kan politik saran nyang beutôi, tapi nyang peureulèe peugah uroe nyoe geusinggung keudeh rot deh boh seupôt. Arti jih, geucontoh péng 4 miliar bak si Joni. Nyan. Péng nyan berarti melalui tangan pemerintah. Jadi awaknyan salah dipaham ladôm nah. Ha, keu Cik Mansur nah. Inti poin pembicaraan kok hana ipaham. Itu meugaru dalam itu keurupam, keurupum, keurupam, keurupum, keurupam, keurupum Cik Mansur. Hana mupu kira-kira peugah nah. Nyang pai deping kan sang hana trép lé lumpuh Muzakir Manaf. Mak, bak kubala, bak sang tiga ngon Ma Haji. Kan beupeue teuma masalah lumpuh Mualem peue gabuek awaknyan. Hana muphom gabuek. Maka jih kupeugah, Cik Mansur. Nyang sibok siwak putéh hana galak keu Mualem. Angke, Mualem menurut kelompok ilôn meuklam, lumpuh Mualem sigoe ngon Ma Haji singoh. Sabab ma jih lumpuh, lumpuh lé ureueng. Jadi kan lumpuh gara-gara lumpuh bak jampok phon. Jadi lumpuh dok-dok tuju lé that dibi ié jampok. Dah aneuk-aneuk apa teuma dah meulumpoe, dah meudoa keu nyan lumpuh. Doa nyang brok lagèe geuteurimong lé Allah. Bah meunan deh. Ilong ngon meunoe, awak boh pun nyan ngon. Hai ngon, meureumpok jak u Malaya, jamu ulôn ngon. Jih ia sama khém-khém dan segala macam, hai ka jeuet keu ngon, kayém telepon-telepon. Cuma sayang lôn kan, ya lôn takot gara-gara jipeucoh-coh lé peuté Justice, RRI, peuté grup-grup nyan tu kan. Peuté grup Benny, tu ayah muda di peucoh-coh nyan. Na kamoe likot lé boh pun geubalap laju, singoh ka lagèe Abu Laôt, watèe lagèe Abu Laôt singoh awak nyan seungab teuk blok leumbôi-leumbôi ju. Abu Laôt kan di telepon lôn habéh cerita. Nyoe kupeugah bak pitih hana patéh neukirim, neukirim keu Abu Laôt. Ipeugah bak Abu Laôt bak lôn, ipeugah bak keuchik, nyang na kirém péng keu lôn, na kirém rukok keu lôn, keu droe, padahai droe lawan keu lôn, bukan neuteunak lôn, neukheun keu lôn dan baki dua. Tapi nyang tem kirém péng, watèe lôn teungoh lôn lam penjara jinoe keu droe neukirém péng. Nyoe ka rekam bèk sang, bèk ka tapi kemong ke, na ka pap ma ka peugah kemong. Ka rekam ka kirém keu Abu Laôt. Ha, artinya ngon lôn mandum, Pak Keuchik nyang dukung-dukung lôn, nyang yue hambo peugah, kamoe na likot, kutelepon hai beuet lé HP. Nyan cerita Abu Laôt, cerita nyang droe Abu Laôt. Mana peuék Abu Laôt keunoe. Ha, maka jih lôn kupeugah, nyoe kejadian nyoe geubèk kejadian lagèe Abu Laôt beureukan. Meunyoe bak peucoh-coh ramé-ramé, bak peugrob, na kamoe hana soe ganggu. Adak beureukan Abu Laôt keu peugah jih, ci ganggu Abu Laôt, na kamoe likot. Meunan ganggu Abu Laôt, awak likot nyan awai jih plueng nyang sapat ngon mai geude. Mai kèe meunoe bak dipat, ikèe kuteunak aju ureueng. Teuma ikèe kan, meunyoe kai meugat ngon kèe, teutap kumeugat. Ilôn ada meubaik Joni baroe kutelepon ka rekam na watèe ka peuleumah bak Joni meunyoe kupeugah. Ilôn Joni kupeugah, kubela kah, nyan beutôi kupeugah. Kèe meunyoe salah, kah kuteunak kupeugah. Kupeugah bak Joni kupeugah. Nyoe boh pun ka geuba peugara kupeugah. Na, ka peugara kupeugah, ka meudupat na gèt, bèk malèe teuh. Bak malèe nyoe malèe nanggroe, keunong Mualem kupeugah. Ikèe ka ureueng meulih sabab. Ikèe meusoe salah. Mualem, Mualem nyoe kuteunak, salah Joni, Joni nyoe kuteunak. Ka bak kèe ka ureueng meulih ya. Ya ureueng meulih nyoe. Yo, ureueng kan, yo. Ija Mansur, mai Joni na peugah video klarifikasi meusaboh. Piôh Admiral. Hai keupeue nyang peugah video lé Joni jih hana ilakukan lagèe nyan jih. Meunyoe jih klarifikasi jih, berarti meunyoe ipeugah video lé Joni kan, nyoe meunyoe meunurot pikiran lôn. Jipeugah video lé Joni, lôn hana kucok péng pribadi, berarti Joni nyan ureueng bangai. Hana peureulèe peugah video jih. Meunyoe péng pemerintah, itudoh lé ureueng péng pemerintah, nyang hak peugah video nyan adalah gubernur ataupun sekda ataupun tim APD provinsi ataupun ketua DPR. Kali jipeugah lé ketua DPR, ka habéh urusan. Hana hak si Joni ya layani boh pun nyan. Joni sidroe panglima, walaupun nyan panglima muda. Tapi hana hak jih ya layani boh pun. Soe ada meurangkasoe Joni, ah, hana payah peugah di jih nyan. Oh, peugah nyan. Meunyoe memang ka keunong keu ranah pribadi atau nyang hana, keunan ada fitnah, ya paling ya lapor, drop. Jalur hukum pi, nyang lapor secara personal, kon droe nyang lapor inoe dengan pita pengacara nyang lapor jih kan aneuk syuhada. Nyan harôh droe jinoe Pak Kaji, undang-undang jih. Nyang lapor aneuk syuhada, tapi kan atas idin jih ente dikuasai keu aneuk syuhada. Apa laporan nyan kan harôh nyang ureueng bersangkutan. Cabut perkara nyan jih aja, cabut lewat laén. Walaupun aneuk syuhada nyang lapor, tapi kan unsur fitnah, unsur hoak. Ka keunong. Haji keunong, boh Pamjaya lapor keunong, cit keunong. Bah, lagèe kan. Dia lagèe kan. Lagèe Bang Difa kan, bèk panyang. Ilôn beuklam nyan kupeugah watèe bak room si RI ngon si Justin. Wai lôn ada jih, ada nyan dah peubuet keudéh kubah. Bèk panyang lé, kai peugah kai bangai. Berarti meunyoe tanyoe yue peubuet bèk leubeh panyang lé, berarti nyan si Joni beutôi-beutôi peugah, jipajoh péng nyan. Ha, beutôi-beutôi péng nyan ipajoh jih. Ha, itu nyang maksud jih beugöt, awak nyan hana beutôi. Jadi, icah kèe kutelepon awak nyoe beuklam, kagah ju keudéh kubah, ka lapor ju keudéh kubah, hana kèe likot kubah. Ya, hana ka teuho jak, jeuet kèe ba kubah, hana ka teuho jak. Ya, beres yang ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Gah. Jadi, meunoe nyang masalah nyan kan. Jadi, lôn na lôn peugah piti cit, lôn yue bi bukti nyang sahih tentang tuduhan nyan. Baik. Meunyoe cerita-cerita hoak, baik apa yang media pakai go. Lôn na peugah. Tambah. Jadi, lôn setik dari video Bos Pon kan. Lôn posisi lôn di Malaysia. Jadi, alan meunoe na tadeungoe ancaman. Soe nyang ancam, wallahu alam, kan ka. Jadi meunoe di geutanyoe selaku pemimpin nyang ka jeuet bak pemimpin ormas, partai, pemimpin pemerintahan atau non pemerintahan lah. Jadi geutanyoe apabila dikritik lé rakyat wajar-wajar saja, tapi bèk meunyoe jiseurang privasi geutanyoe personal, nyan wajéb huköm tapeudong nyang meunan. Nyan karena maruah teuh kan, kehormatan geutanyoe. Jadi bèk tercemar dengan alibi-alibi ureueng-ureueng hana puih até. Nyan lagèe masalah RRI nyan, Justice nyan, nyan ka tatuho jiblah teuk baroe. Nyan pun tapiké ureueng-ureueng meunan. Alèh jinoe ureueng nyang meunoe geutanyoe. Taseumike uroe nyoe keubancara putra nyang berlaku di Aceh, putra nyang berlaku di Aceh, geutanyoe sebagai rakyat, tagiring pemerintahan uroe nyoe nyang ka terpilih. Nyang pertama, lôn pribadi, lôn kugiring kebijakan-kebijakan Mualem beugeutunaikan janji-janji gobnyan, janji manifesto gobnyan. Nyan ban. Putra nyang ka lheueh meujanji ngon rakyat uroe nyan watèe kampanye nyan beugeutunaikan. Jadi, beuna rasa tanggong jaweueb. Alèh nyan uroe nyoe, lôn selaku pribadi, lôn tuntut dari pihak KPA, terutama jih, lôn peureulèe KPA nyoe beuteugas. Beuteugas dan merangkul rakyat. Rakyat nyoe beuna terasa dibela lé pihak KPA uroe nyoe. Bèk lagèe-lagèe nyang ka teujadi. Ya, meunan. Jadi, merasa terpinggir, hana diperdulikan. Jinoe cit beugadôh ego geutanyoe mengutamakan kepentingan pribadi. Nyan ego nyan tabôh untuk mengutamakan kepentingan pribadi, leubeh mementingkan jinoe kepentingan umum, dituntut kepada pihak KPA lé, kepentingan masyarakat lé uroe nyoe. Pat nyang ka ikomplain lé masyarakat, pat teuh na nyang hana beutôi. Nyang lagèe contoh nyang ipeugah lé Bos Pon, hana sibak meugang di Aceh Teumieng. Nyan beuna ju utusan geutanyoe tatelepon ju rakan geutanyoe di Aceh Teumieng, bi bantuan, segera laju. Nyan ban. Jadi, rakyat nyoe merasa diperdulikan lé pihak KPA. Nyan meunan. Jadi, meunyoe uroe nyoe lagèe nyang ka permainan-permainan lagèe nyang ka, lé kroni-kroni sagai nyang toe-toe inan, sagai nyang na dipedulikan, jadi ureueng laén merasa iri lah. Teumpat lôn, posisi lôn dari Teungku Haji Mansur, gampông lôn di Biara Barat, Pantai Labu, Matan Rien, Rawai Iték, Sama Kurok, dan Gampông Ayawa. Bahkan Ayah Pasé nyan nèk lôn, Abu Cik lôn. Ayah Pasé, ayah, nyan Ayawa lôn meuturi, gobnyan geuturi lôn, lôn kuturi gobnyan. Meunan ngon si John cit. Meunan cit ngon Akmal Daud. Nyan rakan sinaroe mandum. Geutanyoe teutap tameudong bak droe. Inti poin mantong. Inti poin jih uroe nyoe, peureulèe lôn di pihak KPA, uroe nyoe mengutamakan kepentingan rakyat daripada kepentingan pribadi dan kepentingan kroni. Nyan nyang penting uroe nyoe. Rakyat-rakyat nyang mantong keubar, nyang mantong di bawah leumah ekonomi dan segala macam. Nyan nyang harus geupedulikan lé pihak KPA uroe nyoe. Utama jih fokus bak nyan ilèe. Nyan. Assalamualaikum warahmatullahi. Neudeungoe lôn peujelaskan sigoe teuk ilèe, bèk gagal paham mandum. Péng Bai Joni adalah péng PA, péng partai nyang dikelola oleh si Joni, jih ketua partai, péng partai. Péng partai nyan jih berhak dibagi kepada kombatan dan aneuk syuhada, dan aneuk yatim, aneuk syuhada nyang hak dibagi. Nyan kon péng umum, péng keulompok. Haba lagèe péng Nasdem, ibagikan keu aneuk syuhada Nasdem. Péng Gerindra ibagikan, hana jituntut lé péng Gerindra, ya tuntut lé Nasdem, hana jeuet. Kecuali péng pemerintah, péng pemerintah dikelola oleh PA, dikelola oleh KPA, nyan harus merata ibagi. Walaupun nyan aneuk Demokrat, walaupun nyan aneuk pulan, walaupun nyan aneuk pulen nyoe péng pemerintah. Tapi nyoe péng kelompok, péng pribadi harus dibagi kepada kelompok droe masing-masing. Contoh lagée aneuk lôn iék rot Gerindra baroesa bak 27 puasa na acara santunan aneuk yatim bak Dayah Kupi, ibagi amplop keu beureuté kabinet-kabinet droe mandum, hana ijak awak PA jak lakée keunan, nyan hak pribadi gob. Oh, ijok, alhamdulillah, hana ijok, hana nuntut nyan péng gob. Ya, nyoe contoh lôn peugah. Lagée kejadian di Aceh Teumieng, na aneuk yatim Aceh Teumieng hana jiteumeung sie, keupeue pasai jak teunak Joni di Aceh Utara. Ha, peue pasai jak teunak pemerintah Aceh Utara. Nyan peureulée lôn tanyong. Artinya rumoh duafa di Kecamatan Lhoksukon hana jipinah u Geudong. Ha, bék aneuk jih, karena mekanisme droe masing-masing. Jadi, tanyoe beucarông bak sipike mantong, bék jiadu domba gob. Assalamualaikum, Pak Usi. Ka meuho mandum. Na ureueng-ureueng nyang keubar mantong hana move on. Nyan peue ka peureumeun that. Kon, tapi Pak Usi, na saboh peunegah, péng nyan na 14 M. Ai, meunyoe ka deungoe, ai, meunyoe ka deungoe haba CRI ngon Justis kan 14 M nyang sentuh 40 miliar. Termasuk péng-péng ju punggong ma haji. Kon CRI, pendapat droen lagée nyang neupeugah. Teuk pendapat teuk laén-laén neupeugah, Pak Usi. Ina mumang masyarakat nyoe, Pak Usi. Buka, guna tanyong 14 M. Patah sumber péng 14 M. Seupôt péng 14 M nyan. Nyan hôi peugah bak ureueng dum kelam. Inan, empat jai awak nonton bak si kelam. Nyan beunakui umpama jih. Tapi masyarakat nyoe bukti, na bukti umpama jih, tapi kiban cara masyarakat nyoe, bos Juni umpama jih, bos pun, iduek umpama jih, saboh pangku, ipeugah haba. Ileb, umpama jih nyan jih patéh di masyarakat. Boleh, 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 boleh. Hai Pol SM, guna tanyong kan bos pun nyan tho harus ijak Joni nyang meurumpok bos pun nyang dua. Tho ji pucara mai. Kon, Pak Geuchik, Pak Geuchik, nyoe tanyoe peugah nyoe Pak Geuchik, nyang mai. Tapi masyarakat nyoe Pak Geuchik, masyarakat nyoe oke. Di tiep-tiep mai guna video sabat FB ngon video Pak Geuchik. Meunyoe na masyarakat bangai nyang lagée droe keu nyang mudah jiadu domba igoe. Kon lagée lôn Pak Geuchik, kon lagée lôn Pak Geuchik. Bèk tapunéh gob. Hai, bak rum droe ka peugah meunoe. Meunyoe bak rum droe ka peuék ureueng nyang lagée nyan pendapat. Kon bak rum lôn Pak Geuchik. Hana tong bulèh lôn Pak Geuchik. Bèk tameudawa Pak Geuchik. Bèk tameudawa. Nyan aja, hai, aja balik ka peugah meunoe bak rum ka. Kon bak rum lôn, bak rum gob, kelam. Bak rum jih peugah tanyoe. Bak rum. Ka bak rum lôn. Jadi meunoe. Ka peugah ramé ureueng deungoe bak rum kah, ka peugah nyoe kiban balik dah. Kon. Yang dibahas Islam berarti na saboh informasi yang akurat. Anggaran nyan 4,6 sekian miliar, kon 14 LSM. 4 koma sekian nyan berarti péng dari maupun fraksi Partai Aceh. Ya. Nyang seluruh Aceh mandum bahwa geubri provinsi geuyue bagi mandum level 8 kabupaten kota meunan. Termasuk lam sagoe contoh lagèe Bak Joni, mungkin Bak Joni, 1 koma sekian tu ji. Dubnoe-dubnoe tamong. Jadi geuyue bagi mandum. Geuyue bagi toh. Oh, meunyoe 4 koma sekian berarti peuet lhèe peuet lapan bukan berarti tabagi penuh tuboh sagoe di Aceh. Dub na sapo mandum keuneuk kan 200 bèk sapo. Nah, di Aceh Utara mantong ngon Pidie mantong padub ribèe droe teuntara agam. Mungkin kali untuk pun RSM. Nah, makasih. Nyoe kan tapi lôn peugah. Ya, peugah nyoe péng Bak Joni, Aceh Utara. Assalamualaikum. Kiban cara tanyoe bèk mupok sabe keudroe-droe jih meunan. Assalamualaikum. Keudroe tanyoe tapeujeulaih. Hana mupok nunggu pukul RSM. Nyang lôn peugah bukan masuk mungkin apa, kutrön lôn si mantu. Nyang lôn peugah bukan koma sekian nyang lapan boh kabupaten kota, lôn kan dibagi padub reutôh boh sagoe nyang na di Aceh. Ya. Oh, ilôn meunoe beu kan, nyoe kon lôn bela Bang Pon kan. Tapi lagèe Bang Pon peugah nyoe kon peubeutôi Bang Pon beuh. Beuklam bak rum si Cleopatra. Entah nyang peugah Bang Irfan. Memang péng nyan 4 M dan na meugah lom péng nyan kon 4 M geupeugah. Meunyoe seubeutôi droe meunyoe kuselidiki péng nyan 14 M geupeugah. Meunyoe meunan geupeugah Bang Pon. Ya, tapi nyang bak Fiti 4 M. Ya, geupeugah lé, nyang peugah Bang Irfan, peugah ju lagèe na bak Bang Pon. Bèk enteuk Bang Irfan peugah. Ah, meunan. Ka beutôi Teungku Luki. Dalam Bang Irfan, na cit-cit mantong lom kelam na tengok. Ka beutôi, lôn ngon Teungku Lia tanya. Teungku Lia, Teungku Lia, Teungku Lia. Jadi, Nyang lôn peugah kan guru kik, nyan 4 koma sekian geubagi 38 kabupaten kota. Di nyan Mualem berarti geucok bak fraksi partai PA dari PA, kan dari PAM, kan dari nyan, kan dari. Mandum nyang na ni yatim syuhada na lam Peudong Aceh Merdeka. Contoh lagi dipeugah ni di Mantu bunoe. Na ni gak nyan mati, rapatai Gerindra. Contoh di abang lôn DPRA, DPRK Cileunyi. Apa pun. Di keu anggota-anggota droe dawa PA hana hak cit. Oh, masalah bos pun ni, masalah ni yatim. Ai. Bos pun. Ai, bèk salah-salah faham ji. Péng nyan kon péng ibi lé pemerintah. Nyan péng internal partai nyan. Bèk salah-salah faham. Péng internal partai. Jadi hak partai lah awak nyang bagi. Ya, nyan ka beutôi. Kon lôn nyang geupeugah Bang Pon tanyoe kan, teuh bèk salah tentang Bang Pon, ka pernah-pernah haba. Sampai Bang Pon na lôn tanyong lôn kan, nyoe meunoe nyang Pak Irfan nyoe tapeugah haba dalam room kan. Bèk nyan memang tanyoe nyang teungoh tabincang ata bak piti bos pon 4 M, Bang Pon lôn tanyong kan. Dan droeneuh ka neupeugah 14 siap meuteungoh jeuet, siap geupeugah nyoe meunan pon. Ya. Nyan, nyoe kon peuleubeh haba, sampai peugah lôn bèk neubahas 14. Bèk neubahas sampai lôn kheun lôn, oh, Pak Irfan bèk neubahas 14. Meunyoe 14 nyan teuk kan ka meu-framing-framing. Nyoe tanyoe nyang teungoh bahas bak room berarti ata bak piti bos pon. Nyang meunan nyang 4 M. 14 kan? Tupo lia kan? Pak Irfan, oh, bukan ada deungoe, nah, laén ureueng, laén peugah ban, laén ureueng, laén peugah ban. Meunoe mantong, awak droe mantong ka akui, baroesa ka talu. Meunoe ah mantong awak TU ke meunoe. Hai kon talu, hai Pak Geuchik, hai kon di politik nyoe wajar dimengerti. Bèk ka talu lé. Lôn Mualem keudeh, Pak Geuchik. Mualem panglima aku nyan. Tapi kon lagèe wajar dimengerti, bèk beujeulaih, Pak Geuchik. Asai ka nyang ka puwoe politik ka nyan. Pane nyoe lagèe nyan, Pak Geuchik. Beutôi. Meunoe, meunoe. Ayah wajéb tagerti. Bang Pon, meunoe lom, hanya meusti tapeugah droe politik. Meunyoe takira lagèe bos pon kan. Politik, tapi nyang kena bos pon, Mualem dit kan? Meunyoe bos pon kan. Hana kemajuan kena ureueng nyoe. Asai tapeudeupat masalah majik. Ka aneuk bansa majik ka politik lé. Kita nyoe ka bèk lagèe nyan. Tapi latah bèk mudah ngon ibu brok igoe, bèk peureulèe keu viral. Pai peugah bèk viral, Pak Geuchik. Tanyoe ingin tahu, Pak Geuchik. Ata hana beutôi, tapeubeutôi. Pak hana jeulaih, tapeujeulaih. Hai, ita nyoe kon anggota partai, ita nyoe kon anggota partai, keupeue ingin tiep sudi péng partai gob. Kon anggota partai ita nyoe. Nyangkeu, droeneuh peugah kon lagèe nyan, gob peugah laén. Meunoe, meunoe, meunoe ya, Haji Mantur. Hai. Meunoe. Nyang peugah jadi, meunyoe bak lôn ureueng nyoe. Peugah, jati peugah. Meunyoe ureueng nyoe lawét nyoe kan, lawét nyoe kan, lawét nyoe dari pasca teken MoU, nyoe fakta tapeugah. Ilôn lôn peugah nyoe hana unsur iri dengki, hana kebencian begini begitu. Nyang lôn peugah kan. Peureulèe uroe nyoe transparansi dipeureulèe rakyat, beuterang benderang. Bèk lagèe-lagèe nyang ka, lagèe skenario, lagèe-lagèe nyang ka permainan. Jadi, beujeulaih uroe nyoe tapeugah. Meunan cit, apalagi droe geuh teungoh Mualem, bila geuneuk cok keubijakan nyoe, peugah bak publik, bak publik umum, na jiteupeue lé masyarakat. Apalagi dalam masalah tuntutan MoU kan, beupeugah beutransparan bak masyarakat. Jadi ureueng masyarakat apabila singoh peureulèe bantuan, dukungan dari masyarakat, mudah didukung, itu pat inti masalah jih. Jadi uroe nyoe lagèe nyang ka teujadi hana geupeugah bak masyarakat, tapi keudroe-droe lagèe geubincang meunan di masyarakat hana jiteupeue. Peue keuban ka masalah MoU nyang keuban ka begini, keuban ka begitu, nyang keupeurti dalam parlemen sagai. Jadi hana transparan. Nyan ban. Jadi beuna transparan uroe nyoe, beuterang benderang. Peugah nyoe bantuan kamoe bi keu masyarakat di sekitar lôn. Nyoe contoh lagèe Bang Joni ngon ayah awak. Sekitar lôn nyoe, nyoe péng pribadi lôn atau péng partai lôn pakai, kon péng pemerintah. Sidroe tuwoe hana urusan ngon péng pemerintah. Hai. Tuwoe keu baroesa. Jadi beumeunan. Nyoe ukeue Haji Mantur, ukeue kan ukeue. Angkeue, mi lagèe droe peugah kan, mi lagèe droe peugah, sidroe tuwoe keu baroesa. Baroesa ilôn kan peugah piti lé ureueng lôn aku bagi ratusan aneuk yatim di rumoh. Tuwoe aku peugah. Hai, Pak Geuchik, nyan hak droeneuh pribadi droeneuh. Nyoe bak sidroe pemimpin, Pak Geuchik. Ata sidroe pemimpin di Aceh, Pak Geuchik, droeneuh pribadi droeneuh ureueng kaya, wajar neubi nyan pribadi droeneuh. Nyan bak nyoe ata pemimpin kana. Pak Geuchik. Nyang tapeugah nyan Pak Geuchik, ketua ormas, ketua partai, pemimpin-pemimpin di Aceh. Apa je keu nyan, ata pribadi droe, keu mayat dan keu yatim atau yakut, keu majlis hak geuboh. Lôn nyoe kaya pih hak geuboh cit. Nyan kon Pak Geuchik. Jadi meuboh-boh yo. Dan lain paham lagi. Bèk. Japok neujok keu Imam Tuan. Hai, kuleh japok makah ya, geutak raya ruhung kai. Bèk baca piti bang. Hai. Piti silakan. Teungku Haji. Dapat japok. Teungku Haji. Bèk lé Abah Dun nomor apa nyang bèk Dun nomor 100 nomor berapa tapi. Ana, Haji keubuet, ya. Ana aku baca kon mandum. Sabab jinoe, bèk na peureumeun nyan, bèk na peureumeun. Nyang bat kiban cara maji aku, maji, pun pakat ureueng nyan, maji geuduek saboh teumpat, maji kiban geupeugah, maji bèk lé syeuruga masyarakat nyoe. Ilong kan beda. Meunyoe masyarakat nyoe hana pan man bang ci. Hai, nyan peureulèe masyarakat. Hai, phon LSM, deungoe peugah lé. Meusti Joni yak duek ngon bos phon, yak peudupat masalah nyan, nyan teungoh iduek meusipak bak muka ai. Berarti nyang na panglima di Aceh, jih nyang paling bangai. Teuma lah, kon lagèe nyan, kon cok keurayeuk droe, Pak Geuchik, hai. Hana keurayeuk droe. Hai, meunoe contoh jih. Droe geudeungoe ka duek-duek, numpu-numpu i rumoh khauri, buet droe lampu droe kujak lôn, kuat teunak kah. Hana nyan kajak kah bak lôn ka lakèe meu'ah. Sakét kah berarti? Kon, Pak Geuchik. Di masyarakat nyoe pane na itu'oh lagèe nyan, Pak Geuchik. Masalah masyarakat nyang hana tu'oh, hana tu'oh. Ka geunan keudeh meunyoe roh kuteupue keu Joni jak lakèe meu'ah bak yak duek bos phon yak bicarakan kiban cara. Na bèk rayeuk lé, berarti nyan panglima nyang paling bangai kukira. Nyan singoh aju kupeugah bak media, keu kantô panglima. Peugah Pak Geuchik, Mualem mantong, walaupun kiban sumpah jinoe, kiban kheun lah, ngon Pak Mualem. Kan meunoe. Nyan keu panglima laén, Mualem lom daripada nyan. Keu gadoh cok rayeuk droe, inan meunoe, meunoe, Pak Haji, Pak Haji, Bangai kah, ye Joni, haru yak lakèe meu'ah bak bos phon, dah brat, bang.